Tuni a i kimu pen uh hi kipak om ta hin. Kei ni cu khat vei ni lam cu ni vei ka na kiho lan ai tan. I khuapi uh sunga tham khat i pia. A dih han a dih lo zong cu khua ka sawn puan kei ni cun upa lamkai lian hi na cun a hin la buai nam popo cu ka deih hon lo hi. Hi ci cu na hon zong na het dih uh deih um ka sa in. Hi ci cun Pu Thang Lian Pau kawmah Pau i khuasung va buai nam te ei din i suhsam lo le ka ti ei. A la man he nge nuai lamte cu nan phawthim a le ken zong cung lamte in phawthim na nge a tin. Ca cu GMFDI a taukhawmna kom ahin. Ca cu kei zong inn lam ka zut le Kuki Inpi, KKL, KSO a dang na hua cu hong uh ven. Kei ai sa ka kiho ta ve. KSO ten zong buaina part lah lo ding ti press release a bawl uvin, KCA ten a bawl uve ti uvin. Tua cu nang le lamkai Pu Bawi na kiho ning a vat tai. Ka kiho uvin ei ti uh cu. Ken kei ni cu ka kiho cai lo nai tai. Nang hua sei masa ka kiho cai lai tai. Ai le a pha khat cu i mi kiphawthip ding i ti pa cu nang hon hi lama buaina sem lo ding ti a KSO in zong, KCA in zong press release na bawl uh cu very good. Ken amah hil ta nge ta room cungah ka kal tawh a ka ga hil a. Hutia laman kipa mi, hutia le ken hi lamte zong hin seipih ta nge, thipsa tate ti ahi. A hin la mipi lang cu a thip vang cun i pia Lighthouse la i la cu naute haw gul nang haw zang lo cu capang kum 13, 14, 15 vel khu ci haw luai khun thanopna gel luai hi pia gel ke ta lo cu. Hi a cu caw ding za cu minute cu duty sawm gin gei duty ding ta ci ken uh. A le phat cun ka tunu zong za uh hin. He pu sawm gin lo 11 gin gei kong din ti vai tai. Capang hon a za dawh in sawm gin gei duty a pu vai le, sawm gin zo lam le e ho e kipat de ti. 11 gin duty kong um di vai tai tin. A phai a phai ka tin. A zing zong a ding ken ven hita banga cu. I nam sung va hi buaina umsah lo ding, camna umsah ding ti hi kei ni gel hi. A zia cu tu pen a e hon gam i dal uh ahi, gam i muh zo phan uh le cun a min zong i sei dih uh ahi na. Hoi ci pen ham i to khawm a kingailu ta i sei khawm dih hi. Ta cu kicu lala ding cu ahi pui. E haw supi hi vin. Malai a Greek city states a ti uh banga cu khua khat khat cu state khat khat ahi zing. To khawm zi va kiho va phasa dandan a cu kivaipuh zi va hi. Tuna zong e haw zong hin i gamdel pau buai kei ka buaipi ahin. I mu phan le cun a min i pi sei dih om ti cu e haw i sei khawm dih va hi. Tuna i mase ai le cun sakol masanga pawt kikoih ta bang na i cie thei lo dih cu. Hi a cu i gamdelna va kingailu ta kilungsiat tu ta nai tawh dih hi a kidei in. Ningkum lam cun khat vei hi ZRO advisor pa le ex MDC chairman pa Langkhan Pau na, Langkhan Pau le Pu K Guite ka ko in. Ahi pui e, Eastern Command le Kawl lama haw kikap tutu zong hi camna simpih hunte. Pha na sau le kei ci nang ka te. A zia cu a khat CNF a Zin Cung ahin, Doctor Sui Khar ahin, Kau Lian ahin, a buana ka hen ahi. Camp Victoria kei ci nang e pha na sa vai le. Hi kuama hi kihet khil dan uh ahi bu ve. E haw a pang khawm dih hi uh ahi. Cinte khun nuai lam khu Chin State hi san tin, a ban khu Zomi State hin tin, cung lam a par Chin nun Kuki State hi le, pha ziang a came Burma gam sunga. E haw pen i kithu khawm va. Chin haw zaw khu i thunun diu ngai ka sa na hi. E haw i bawl dan hu tham khat i pat khil dan hu le kilawm ve. Ka ti cu Pa K Guite le Langkhan Pau kawma. Amah ni hong, ahi, ahi, ahi. Pa K Guite cu, nang na ci thei le pa, pha cu Camp Victoria camp ah ti. A hui hi zong leh Zuru ten chamnan simin na. Ci phat cun hi nge, chamnan sim ai la pha zi nge ka ti a, kei zong ka lungthim a cu ka hial ahi. A zi cu eiho hi kisei tam zep leh Pathian in, van Pathian in hi cia khu GMFDI mun a khu ei ko khawm va gam ka pia dih uh he ti cu. Kei cu a dihta cu 22 September ni a cu India Parliament in 18 to 22 a hi special session a nei uh. Hi cia cu eiho ding i ma a sei dam ka ti. I ma sei lo phan a cu ka lunghang phese. 22 September ni a cu maicam a ka ci. Evangelist ten in thuphuan bawn um lo dah, um hi zong leh nang nin ni taupi ding kei galpa hawl a ka ci ding hi ka ti hi cu. Galpa ka hawl ding India te sak ding. Maltal ding hi, bawl ai tai nui si behseh om, ka lunghang behseh ka ti. A le Pakai Pathian thuphuan hung pai cu ka lungnatna zaw het bang a cu. Hi a Pathian in, Pathian thangau na sei cu na gal bawl na hi kum hi. Front line zong hi lai hi nang ding a. Na politics bawl na hi lai hi. Nang hua gam thum zu neu za khat na hi. Kin len ta ka pi de he ti cu. Cu phan a cu kici thei te lo. Pathian in ei hopih zia cu September 23 a pan a cu ca khu tauna ka man cu September, October, November, December, January, February 5th ni a hi min tau khawmna kinei a khu a hin ko dawh ta cu ka mipa hin sawl un a ti. Ka ci a ka hi le ka galzawhna na khun ah ka koih ta hi. Michael Van Til in khulhang a sam in nang cungah i galzawhna na pia hi ta hi a ti. A pha cu kei hong kinang ka sa behseh ta cu tauna a kinei kit le next a hong cun question dawh nuam na nei a in ti cu. A le ken zong he pa nang hua thung cu ni sa kha ne ni tai le Manasseh country ni pia dih tam ka ti le Manasseh thua kong pui. Ai le a kina in dawh kina hi he pa state nam ni pia dih cu ka ti le state hei pui ti. Ai le a kina next visit na cu a sei ta cu ka nam len Israel te hong cu gamtep ka pia ai le nang haw ka ngaihlut thlakau a ka hlen ka cate hi nang haw zong gamtep ka pia dih uh he ti ta. Ahi le step thum bun a van ve ti. Tau na kiman sih le cun next part le cun step khat na zuk ta ve, step nih na zuk ta ve, half step ai tai tia en pui va. Last a cu Bangladesh te gal nasa ta om a, tarik 5 ni a Sheikh Hasina India lang hong zam ta. 7 ni a cu thuphuan um a, na step lauh cu na cai ta ve ti cu. Na cop khup bawn uh ahi ta hin ti. A le cu phan a cu i ta bang ahi ta aw ka ti le next a hong sei a cu a hong masang a cu Southeast journalist ka nan sei. Southeast journalist ban a sei, journalist ka tin prophecy an bawl cu South Indian khat in i gam uh hi, i country hi state ngai de hi. Manipur, Nagaland, Arunachal, parts of Arunachal, Tripura, Assam cu a lin zaw hi ding ahi ti. Hi ci cu i e hua gam de he ti. Ai le cawm khat zaw a Burma lang sisi hong India zong hin a vet ai le a lungdong in China te hin kithu pen a Burma te North East gei hong kal do gen in te a ti vin. Cuti ahi zia cun India tawh kimat Kachin tawh, Chin tawh, Arakan sisi hi India zong boundary sisi a maw sisi hi fencing ta vang a nei ding a country khat na sim ding a gung ve kitikin hi cu. Ahi cu hi ci hi journalist ho a lo lekha sun ho nang nang hon a vet na hi le van Pathian gun tawh cun kilo thim a mu dawh dih hom ola i tiam cu khe lo. A bong cun kei hi CIA agent he in ti vin, a bong cun shadow prime minister he ti vin. I hon i maca kibawl lo he bu ne hi. Van Pathian thil bawl cu bu a gung cu mu cia van sei dawh hom i tiam cu khe lo. Ai pi cu i hong le tuna e ho Churachandpur sunga um supi ca hi ka gel a ka le Pathian in vangbuh na simsen lo i pe uh nu cu. Pathian in phat thei ka bawh dih uh. Na kito va, na kito ka va ka dalhah lo dih uh he tina a lai hi. Ka sim tuh dih uh. Gam cu ka pi di va hi a ti na lai hi. Hi ai ka ve na kai le, eiho hi kina thei hi po ve, eiho hi suapi ca hi bo ve hi. Pakai Pathian, eiho sese go lo a. Eiho in ei ham i thaw a kihet suak kei hi. Cuci lo ah zong cu pau dang thaw haw zing zong khu Pathian in eiho gam dingah cu, suapi dingah cu i pi uh ahin. Hi a cu tuna eiho lungneu thei hi pu ve. Hi lai lam ka om haw hi mi lunglian ding. Cuta bangah cu kingailut a lam i zawt khawm zing diu a ngai e. Ti ahi. Hi cun neu cahcah thil i suh haw hi sei bo de van Pathian lian ta ka pi diu he ti cu. Hi a cu kinem ta an i sia ca hu ka ci. Tuni bo ka absent. Nang haw ta kimu to ding de na. A de de a lamkai pa ma zong dam mang lo ahi zia cu ama ina i hung uh ahi in. Hi a cu tukal unaute Churachandpur am sisi supi khan hi bo nei. Kol haw tai lo dang si supi khan hi cu. Ve le van 2010 kum ah cu 2nd August 2010 ah cu supi khat hi hi midang in he thei nan te ta. Mualnuam ah hup sil khat ka tha a. Sil ting cu, sil pang cu guite pa na sut, dongal pa sil cu. Cu pha na kikhop ma cu, hi ci guite pan a sut sil ting cu, dongal te nan la, upa guite te pi. Cu pha na dah khap ko khat hi Kipgen ten dongal te pi. Khap ko khat mai Haokip ten Kipgen te pi. Conglui ten Kipgen te pi. Last a hi, Thado ten, Sitlo ten Kipgen te pi di a cu pe lo lai. Hi zong le min line si su ka thung cai tai tia ka ko hi cu. Ca cu ken upate dinga zong la khat ka sim a. Ai le mi tamtak zong ngai a san lam nan zong a mang vin. 2013 a Kachin te sial i thapi wa zong cu mi upa guite te nang hong ding uh silpang nang sut di ta. Moria galngam len tu la tu silpang ka sut sa hi cu. Hi ta bon kikhen thei lo hi vin. 2020 kum a cu upate guite te hong cu mi 30 lang hong va ina vo i hong thapi va. PS in hi ci supi u le nau hi na sim pha in kipa min. Kiho guite sunga hong ka ho lo lai tua hi. Zu ho la a phimphu kite ho hu guite sunga he ti va phimphu hong chan pui cu. Hi ta banga cu lim zong ka kila khawm va na. Ka tina cu eiho hi kuma Churachandpur town a om ho a kikhen thei khat ca in po ve. I bawl khia lo mai zong le i kingaidam ding uh. I kithapat ding uh. Kilungsiat ta a pan i la di vai ti hi ka sei nuam zia cu, cu le lamkai pang a dam maw thi meh ti i za zing uvin ta a sa ta hong kimu kha hi a, ka mit ta hong mu nge ka ta ka hong ahi ka kipai hi chan cu ken ka sei nuam phot hi hen. Bul a hon pan leng tu tungai buaina pen hu a hon cin Marinpui General Secretary Pu Richard Raltanpui le Zenhang Lamka tuailai li le nga te tong kibuai cu. An buai ni tang mau a zong Mar Brace Volunteer Commander pa ba pai in cin. Hiai pen cu tu ni ta kicia bei dia hi. Kuaman communal lai lak lo dia hi ba ci. Video clip ka na et ai cu. Ai le kei zong lung na phuai e ka ci le. I cia a thak hong kipan maw. A thak hong kipan ciang a hi thei dan e khom khom a hi khat bel om in. Ai le ka pa ta ka cu District Administrator, DC pa hi no, SP pu hi no, Brigadier 27 Sector pa ten. Ha taka langlang ah Marinpui lamah, Zomi Council lamah, hiai lamah cia tai maw. Amau panlakna ziak a tuni hi ciang tung thei i hi zong ka thei a. Amau kiang zong kipahthu ka gen ahi. A hua kawmkal ah Mar tuailaite tawh buai i hong kisak kawmkal ah Laltanpui le Zenhang Lamkate, Laltanpui zong Zenhang Lamka, tuailaite zong Zenhang Lamka. Ahih manin ah Zenhang Lamka VA te makaih in ah innsung pupa dan hong kiho hen cia kiman cia cu. A ho zong kiho zo ta, ahi ziak a buaina hong om veve maw. Ahi le hua kawmkal a kan a et et ciang a, bang a tuailaite a bang a ciang uh a, Mal le Zenhang Lamka Mal ci leng Pu Laltanpuite tawh buai ahi uh hiam i cih leh, Pu PS kianga ka na gen cu ka kihu a, bangbang hi leh tutung i buaina pen a Malte cu a tuamin koih ta dih hi teh. I buaina pen a hong om dan pen Nolas Minsian kilo le Thado speaking tuailai tampi tak hong kihel mawk in. Tuibuang lam cu tuailaite in hong kicontrol dih uh, Tuibuang lam a hong paitote. Ahi lo le Lamka Hanmual lam a hong paite i cih ciangah Tuibuang lamte ngen ahi in, huaiziakin ah no lam zong kicontrol un lan, ko lam zong kicontrol dih dan na ngaihtuah nung e ci. Pu PS in zong dena gen banga hi mah e. Kong meeting ka na sam ding cin, meeting a na sap a, KSO ten thusuah bawl, KCA ten thupuan hong bawl maw. Huai le themkha hong pia tuam zaw deuh. Tua ka gen lo phei le a hiai taka a Mal le a Zomi cihte hiam dan a buaina communal thil a hong pai khawm kal a, a Thado kampau zangte pen tui tawh a buak mit dih hi napi in meivak tui buak tawh hong kibang in cin. Huai cong kifirap kik maw. Huaiziak a Pu PS tawh ka kin a kiho mat uh ahi in. Huai banah tuailaite hihna kuapeuh kiangah ka gen nop ahih leh bang hiam cih leh, hih taka i buaina pen a bang buaibuai in buai ta leh, WhatsApp group te hi hen lan, WhatsApp channel te hi hen lan, ka simsim leh Kuki, Zomi cia i buaina hong om. A Zomi flag peuh dongsa maw. Cih dan a i buaina pen a tawpna, hi Pu PS tawh kiho loh theih loh. Hiai pen a kisukmat loh le a kisukmit loh le thei lo ahi. Uh le hiai lam a tuailaite zong Zomi, Zomi cia uh te hon gelh dih maw. Hiai lam a te zong Kuki, Kuli cia uh dan teng a hong kigelh in cin. A Mal tawh buaibuai sak leh hih lam a te tawh buai to dan khat a hong om mawk in cin. Huaiziak a tuni a kimuhkhopna uh zong manpha ka sa. A ziak bel ei pawl pen i gam delh uh a tomin gen mai leng political autonomy cu maw. Political autonomy pen i et dih, i etteh dih a om pen i theihsa bangin ah Meghalaya hi cu. Meghalaya te-in ah full state a nget laitak un ah journalist te pai-in kuakua pai le zong mehzuakte in na tanin bang a na deuh i cih a full state, full state ci mai. Huai hun laitakin ah tutan a Khasi Jaintia Garo om. Khasi Jaintia Garo vai kuaman gen lo, full state vai. Full state hong mu ta. A min dih ciang a amau phuak thei lo a thei khang vaite-in ah Meghalaya hong ci. Ei zong tuni-in ah a masa dih na nun, a na nung dih masa sa. Huaiziak a i buaina om ahi cu. Tutan a WhatsApp dung khawng bang khawng i et leh i buaina uh pen nomenclature crisis hong lehsuah in cin. Huaiziak a ei teng i buai mawk leh central hi hen lan, state a hi hen lan, leitungte thei a i thum uh political autonomy pen bangci muh mawk ding? Kipumkhat masa ding, i issue besia na sai ding. Huai i hong muh khit teh cu uh leh dena Meghalaya dan a State hon muh khit ciang uh a Garo, Khasi, Jaintia district pi Sixth Schedule nuai ah thum a hong kikhen ahi cu. Hua hun ciangin ah en zong bang a Kukiland District kici hi a, Zoland District kici hi a, Mallam District kici hi a, Thado District kici hi a, khawk lopi. Huai taka gam, eite'n gam min i phuah thei kei leh zong, A B Mathur interlocutor ahih lai-a cu hong kituak photphot le uh cin, Sixth Schedule hong om khin phot leh a min dih nong na phuah thei kei uh, ken kong phuahsak hong ci cu. Vai Kawlte nangawn in i kilutuah dih hong Kawlte phuhsah dih. Huci dan in cin, huaiziak a ei pawl pen mi hihna zong ahi banga accept lo. Ei hihna zong midangte'n ahi banga hong accept lo. A nuamte'n Kuki ka hi ci en ahi. Zomi hi ei ci Zomi. Malay le Hmar, Thado ei le Thado. A nuamnuam in ci phot ta ve. I kikawng ta la phattuamna ding om lo maw. I issue base a kalsuan dingin dena i hon gen. Public a te hi leh, MLA ten le hi leh, political autonomy, constitution tawh kisai a bitna i neihna ding uh, huai pen hih khia photphot peuhmah in huai zawh ciangin ah i kisel nop le zong kisel ta dia, i kisual nop le zong kisual di. I muh di muh khin ta maw. Dik. Tua ahih manin tuni a ka gen nop bel, i tuailaite hi leh a kua hi leh WhatsApp group hen lang, FB te hen lang, WhatsApp channel te hi leh i tuailai lai siampipi ten le gelh uh, kum 15, 16 ten le gelh un cin. Kilemna ding mawngmawng kuaman gelh lo. Ei ngaihsut dante kia gelh hi ciangin ah, hih pen a kuamah peuh nu le pa hi ta leh, student te hi ta leh, philanthropic hi ta leh, innpite hi ta leh, hoih taka i tuailaite uh i makaih uh deihhuai ka sa. Tua na nung pen a Zomi Council te kiangah advice ka na piak cu bang hiam cih leh, a bang bang hi leh, zukham khat le zukham khat kisual ciangah zong communal a i lak pen uh dik lo ahi. A zukhamte a kisual le a zukham danin kisual ta ve. Maw, gentheihna Vaiphei pa le Hmar pa hong kisual ciangah a Vaiphei le Hmar a paisak maw. Huai hi lo nadingin ah Zomi Council a representative nih hia thum hia. Kuki Inpi a representative nih hia thum hia. Hmar Inpui a huci mah bang maw. Huaite pen telkhia in ah joint monitoring group i ci hiam min khat pen lo hi. Bang hiam i ci dan a buaina om leh communal thil a pai lo nadingin amaute in ah lemtuah mengmeng leh hoih dia hi. Huaiziak a Kuki Inpi, Hmar Inpui, a diak a Zomi Council hong tukhawm un la thugel a ton nei un ka ci a. Huai manin ah tutung i buaina i cih khawng bang leh a min sen va kilo le ho a ho ei cu. Maw, ho kha hin cin tuni tan a i buaina uh hong hi to, hong hi to in. Huai taka dena ka gen bangin ah district administrator te, law enforcement te hong hah pan lo hi leh, i pawl cu kisazau ding, inn le lo kihalsak mawk ding ciang, hih pen a pian loh nadia deihhuai. 97 a lam ka lak buai. Kuamah a met om lo. Maw. Kuki va dem, va dem lele, Kuki ten political autonomy hon pe ding hi lo. Zomi dem dem in ah, u le Zawngmi ci ta leng zong. A Zomite in political autonomy hong pia ding hi zenzen lo pi a. I kithutuah i kipumkhat ciang cauh a i tup ngah ding hi. A hua nangawn pen tuni tan i et leh Central Government, A K Mishra Home Minister in ah a thugente hong ngaihtuah kawm a, tua khit ciangin a Meitei lakah zong AT te le UNLF Pambei group te bang zan nitak hong kikap thei mawk maw. Tua ciang ei sung buaina, a buaina om in cin. Huaiziak a i kipumkhat uh kul ahi. I kipumkhat nadingin a tuailaite mahmah hong hahkat uh hen la, sisan lum lai te, philanthropic organization te hi in, student te hi ta lehang, kua peuh in ah ei mun ciat ah pan la ni cih pen kong gen nop hi. Kipak me, kipak me. Kichibai khin.